Vamos a realizar nuestra evaluación de los focos de auscultación cardíaca. En estos tenemos 4, pero antes es importante ubicar tres líneas. La primera línea es la línea paraesternal, luego por consecuente sigue la línea paraesternal y la línea medioclavicular. Luego de esto vamos a evaluar nuestros 4 focos. No tiene importancia en qué orden lo hagamos, pero primero vamos a ver el foco de auscultación aórtica que está marcado en esta parte y de color azul. Este se encuentra en nuestro segundo espacio intercostal derecho en el borde esternal derecho. Y el foco de auscultación que sigue es el pulmonar, que se encuentra a la misma altura pero del lado izquierdo. Esto quiere decir que nuestro segundo espacio intercostal pero izquierdo. El que sigue es nuestro foco tricúspide, que este se encuentra en nuestro cuarto espacio intercostal en el borde esternal derecho. Y por último tenemos al foco mitral, que este se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo a la altura de la línea medioclavicular.